Физкультура аталанӑвӗ тата спорт патшалӑх программипе, демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Росинка физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен центрта ӑслӑ спорт лапамӗ уҫрӗҫ. Ӑна ман ӗҫтешсем пахалама ӗлкӗрчӗҫ те. О, хорошо, пошли. Вӗр-ҫӗнӗ спорт лапамӗнче пӗрремӗш чупуҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ старт пачӗ. Ҫул тип-тикӗс, чупма меллӗ. Каччӑсем вара футбол уйӗнче, бокс лапамӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Турник ҫинче тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлама пулать. Аслӑраххисем кӗҫӗннисем валли ӑна уйрӑмшар вырнаҫтарнӑ. Ку площадка ачасене валли питӗ чаплӑ вырӑн тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн кунта футбол футбольный поле ҫинче выляма пулать, волейбольный площадка пур, баскетбольный площадка пур тата тӗрлӗ-тӗрлӗ тренажерсем. Ку программа «Бизнес-спринт» федеральный проект 2022 ҫулта пурнӑҫланма пуҫланӑ. Эпӗ Росинкӑра пӗрремӗш хут. Мана питӗ килӗшет. Ҫӗнӗ площадкӑсем пур, вырӑн нумай, вожатӑсем ырӑ ҫынсем, ачасем нумай. Хальхи ҫамрӑксене гаджетсемсӗр курма май ҫук. Ӑслӑ лапамра вара QR-кодпа усӑ курса тӗрлӗ енлӗ кӗлеткене пиҫӗхтерме пулать. Тренажерсем ҫине тӗрлӗ палӑртса хунӑ QR-кодсем лартаҫҫӗ. QR-кодпа тӗрлӗ-тӗрлӗ видеосем тухаҫҫӗ. Ҫак видеосенче тренерсем кӑтартса панӑ мӗнле ку тӗрлӗ тренажерсем ҫинче мӗнле усӑ курмаллине. Ҫакӑ вӑл питӗ лайӑх япала тесе шутлатпӑр эпир. Ҫакӑн пек ӑслӑ спорт площадкисем уҫни вӑл питӗ паллӑ самант, мӗншӗн тесессӗн эпир вӑхӑтпа пӗр утӑмлӑ, пӗр шайра малалла аталанса пынине пӗлтерекен япала ку. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӑслӑ площадкӑсем вӗсем чӑн малтанах ӗнтӗ паянхи технологипе тунӑ спорт площадкисем. Унсӑр пуҫне эпир пӗтӗм япаласене ҫакӑнта пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче тунӑ материалсенчен туни те савӑнтарать. Ку ӑслӑ спорт лапамӗн тӗслӗхне малашне ытти лагерьсенче те сарасшӑн. Росинка вара ҫӗнӗ вӑйпа ҫамрӑк спортсменсене ҫуллахи каникулта канакан ачасене йышӑнма яланах хатӗр. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Итиков, Игорь Зверев.